PNTL detein estudante neen husi Eskola Sekundária Nobel da Paz no 4 de Setembru, tanba alegadamente halo konfrontu. Vídeo ne'ebé virál iha média sosiál iha loron sesta ne'e, kona-ba konfrontu entre estudante husi Eskola Nobel da Paz no 4 de Setembru iha parte Audian, Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Polísia Eskuadra Vera Cruz, ne'ebé hetan apoiu husi komunidade, kaptura no detein estudante hamutuk 38, hodi lori ba Polísia Eskuadra Vera Cruz atu identifika. Komandante Operasaun Munisípiu Dili, Superintendente Asistente José Luis Amaral hateten, iha konfrontu ne'e, polísia kaptura kedas estudante 35, no iha sábadu ne'e, polísia kaptura tan estudante na'in-tolu, hodi halo identifikasaun, no iha prosesu identifikasaun, polísia detein estudante na'in-neen, tanba alegadamente halo konfrontu hodi harahun kareta. Konfrontu sira horisehik entre estudante sira Nobel da Paz no 4 de Setembru, husi parte polísia munisípiu Dili kaptura ona 35 pessoas, ne'ebé hetan apoiu mós husi komunidade sira ne'ebé mak haree direta no kaptura, hodi apoiu parte polísia, kaptura hotu sira lori mai iha Eskuadra Vera Cruz. Ohin ita kaptura tan na'in-tolu, totál 38 estudante. Ha'u hanoin sira iha parte husi estádiu nian ne'e, estádiu munisipál Dili, halai to'o iha Farol. Ita detein tanba nia flagrante delitu, ita haruka fila, halo identifikasaun hotu haruka fila. Daudaun ne'e estudante na'in-neen detein hela iha sela Komandu Munisípiu Dili, hodi kumpre oras 72 molok aprezenta ba Ministériu Públiku. Iha konfrontu entre estudante Nobel da Paz no 4 de Setembru ne'e, rezulta estudante na'in-haat kanek no kareta tolu rahun. Ekipa kobertura, GMN.